Da ni leirio'r cyd fo yma. Dim bach o'r ysgwydd, coes, y beli, y brest. Da ni'n cael bob un darn o'r gafr i fewn. A wedyn illa pupur. Pupur pepper. Pupur pepper. Pupur. Y Gymraeg. Pupur melyn. Pepper melyn, ie. Pepper coch. Pan fydd hwn yn cwcio ar y donerspit, mae'r fat ma ti'n meddwl mynd i rendro, mae'n kind of mynd i congealio, so fydd o'n neud yn haws i carfio. Ti'n mynd i carfio llwyth o darn yn bach, mae'n mynd i cael weldio fe'i gilydd. Yes. Hwna'n da, hwn, digon da fel o. Da iawn. Diolch. Diolch. Drosodd o'n ni. Waw. Waw. Mustafa, paid a drwllio'r hwn fan, ia. Chris, sôn nhw'n ystig. Yes! Fel a ti reit ti. Mustafa, diolch o'r iawn. Tân ar on, we're gonna put the tân ar. Mae'r kebab anna'n awran ar y spit cyn carfio, felly digon amser yn ei sos cwl i fynd efo fo. Mae'n all go fo yma, dwi eisiau gwneud chili garlic sauce. Amazing. Ar fo yma, gaf fi smoked garlic. Oh, mae hwnna'n smelio'n amazing. A tip da, just sleisio'r top off. Fel yma, so ti'n gweld y topia. Gweld llaw o chilies. Olive oil, cyfraw o ffoil, a fewn i'r pizza fan. 3/4 awr yn y popdy, a maen nhw'n barod. Anhygoel. A mae un yn boeth wan, ond ti eisiau gwybod... Ole. Oh my god, golden garlic nuggets of love! Iawn, so dwi'n just gwasgu'r garlic fa allan. So be, dwi'n lyfio rostio garlic, de. Mae o'n y ffordd gorau bita garlic i fi. Mae'n tynnu'r bitterness i gyd o'na, mae'n gadael just y blas melys, fatha naturiol y garlleg. A mae'r un peth efo'r chili, mae slow rostio chili, mae'n tynnu'r cic i ffwrdd o'r o. Ond ti sy'n cael y blas y chili, mae pobl yn meddwl mae chili's just y dda am y cic, am y heat. Ond na, mae actually flavour chili di'r slow rostio yn anhygoel. So wan, dwi just yn cael bod dim sydd wedi rostio'r chili a garlic, a ti'n methu mynd mwy syml, ia. Ond dylai faint mae'n di transformio di rostio yn y pizza fan. Enw. Fewn o'n i efo'r iogurt. Oh! Number one chef, Chris. Gly, number one. Number one chef, Chris. Dim Hogyn drwy'r cocyn. Hogyn da. Hogyn da. Cymysgu'r iogurt. Pintiau da o halan y môr. Bren ni'n mint ffres o yma, a just pigo'r dail fewn â ni. Iawn, mam? Dwi'n canol neu kebabs. Mam, Linda. Linda. Na, so ti'n lawr, byddai'n syrfio fel 12:30 ymlaen. Pan ti'n dod, dwi wedi slipio'r lliw yna. Ta. Mam, so slipio'r lliw. Mae just y smell, y mint, y chili, y garlic, y iogurt, a'r spices off y Kebab Gafr o fanna. Ta be, dwi'n mynd hefer o fa. Dwi'n mynd i adio dim yn bach o zest lemon. Y juice. Amser am blas. Boom! Dwi'n lyfio fo, dwi'n eirio fo first time. Mae bob dim yn barod, yr unig peth dwi isio wan, di cwsmeriad. Oli pwyntio, mam, ti'n iawn? Iawn, mam? Iawn, sy'n mynd? Wel, ydych chi'n lan, beth ti'n meddwl? Yndi, gorgeous. Chdi cael y kebab cyntaf hon? Na fo, honoured once again. Llwyth o y sos. Wow. Anna chdi, enjoy. Diolch yn fawr. Te don, paid a trio bita o neis a tatlu sydd yn galad. Oh, wow. Touch. Boom. Ta, Sophia! Ta! Cinio ddim yn cnaf yn kebabs o'r os da chi'n fansio. Cinio ddim. Dwi'n gorau shiftio'r kebab yma, so i'r stryd i chwilio am fwy o gwsmeriad. Nice. Dan, kebab cysi, ti'n ffordd am kebab bon. Wythra fi, bach yn mynd i'r lara. Pwys yma, da. Salad. Arach e.
Top man. Bonus yma. Superb. Odli. Gwestaff. Mae'r cwsmeriad yma'n fflio mewn, a mae'r kebabs yn fflio allan. Wow! We need more! We need to find more goats, Mustafa! Ar y ret yma, fydd am byd ar ôl. Son! Cys! Iawn son! Iawn le! Dwi roed i gael Kebab Gafr o blaen. Mae'n amazing. Mae'n really neis. Wella kebab sydd ar nos Sadwrn, yn gwir. Yeah, baby! Hollol wahanol i kebab arferol, t'o. Mae'n sefyll allan, e. Really neis. Mae hwn yn neis, mae'n debyg i lam, ond mae'n eisiach na lam rhywsyd. O, i fi'n galad, ole! Absolutely amazing. Mae bechon o, dydy o'n syrfio hwn ar weekends, dydw gwir.